Coffee séadach 8 nála go léir le 1 nála go léir. Nis chuir tú filíníonta 1, 2, 3 filín, 3 filín, tíobh ceart le chéile mar sin síos lá. Nis fuair tú timpeall seo agus fágad tú cáil. Iompar tú macha mar sin. Go ché chuir cáil sin é nis fuair tú sin agus tá píosa elastic, 2 píosa elastic an sin 7 nála eibríonse síos mar sin fuair tú agus nis muid go dtí deire 2 píosa elastic agus zigzag sos nuas cúpla geamh le gríomháil bheith agus there we go agus masc sos a chósa agus mus mut cúdaigh.